Sumatera. Iya. Saya lewat ke samping ke kanan kiri, lewat depan ya. Jangan jangan kanan kiri. Diapit, diapit, diapit. Udah, ntar sana ke mobil pulang ya. Ya. Udah ikut ke bapak. Yang mau ikut. Nah, kita sebelah sana.